Hæ, ég heiti Katrín Elisdóttir og ég ætla að teikna mér þjónustuskall og en að vona að gangi vel, en fyrst smá planningur. Ég og þetta og ég veit ekki hvað ég hef myndur að segja ekki einhverjum. Byrja að því að teikna á ennsku segir maður eyes og eye. Svo gerir maður stjörnuna. Svo maður teiknar eftir augunum. Fyrir neðan æs augun gerir maður hinnar og sem er fungið að kynna með hárin
tilbúin og þetta er litli björninn.